Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. The DC President wanu wanthu osauka woyamba kuno ku Malawi kulankhula mopanda mantha kuulula zobisikazo zimene inu Amalawi osauka amene mmakhala ndi mawu koma mmalephera kuti mulankhule simukuziziwa mukuyenera kuti muziziziwa muzikhala wosekuka maso muzikhala wokumva china chilichonse chobisikacho ndipo chimene chimachokera kwa ine ngati president wanu wanthu osauka ine sindimayang'ana nkhope ine sindimanyengerera wina aliyense ine kuphwasula ompweteka chizimpweteka ndipo osampweteka chisamammpweteka azimva kukoma ziko kapena nyengo imene anthu ambiri alephera zisankho ma BP yashuta ndinkakuwuzani tupaja kuti koma ndalama izi mukuziseweresazi izi mukumapangira misonkhano anthu akamabwera nkumaona ngati ndi anu muzazirira siku lina. Lero lundo anthu ambiri kupatula ma president aphwasukawa anthu ambiri amene anayimirira so MP aphwasuka ena olankhula kwambiri kumaona kuti chipani chindi chawo kapena ndi cha abambo wawo musalimamu zobwirabwirazi zitabwiridwa zambiri kuti kamene amene amabwira asoichamba ndiye walepheratu ndi independent kumeneko osamalankhulisa kwambiri ili ndi ziko ena ndi abo akuchikwawa mayi wina wakuchikwawa ukuku wakatenga wakachosa transformer ati chifuka sana sankhidwe koma akuluakulu panopa ndi akatapira avutatu anthu ali muzingongole zoopsa kusamba mankhwala munasambatu koma sizinaphule kanthu osamamuseweresa munthu ndiye munthu ulephere uli ndi ngongole zakatapira ulephere utakhwima ulephere utagula transformer ulephereso koma uli wolankhulira mneneri wa chipani komano utalankhula mochuluka kwambiri umangoziwa kuti imene ndi tsunami osamamuseweresa ujama chedwapita mutalika komanso osamamuseweresa munthu wakumuzi akafuna kukwiya siku lache ndi limodzi. Lero ndi alirira kwambiri maziphunzisi amene angulembedwa ntchito kumene amene somano mwezi uno ndi wachiwiri koma masalale alibe pakana lero chikhalire nicho anasayinira ma GP1 forms kale koma chifukwa ku Ministry of Education kulikatangale kwambiri komanso ma district councils mulikatangale kwambiri komanso tiyenda ndikulilireni kapena ndialirire kapena ndichite expose nchitidwe onyasa kwambiri umene ukuchitika ma prison ambiri pamene akugwirisidwa ntchito akaidi molakwika izinso tiziulula lero tiulula zinthu zokuti Amalawi mukazimva mudabwa kwambiri kodi zimezi zikuchitika momuno Malawi komanso ndisanafike kumeneko ndikufuna ndialirire awa kapena ndialangize achipani cha DPP kunena kuti pamene muti mulowe mbomamu ili lamulo la 7 days kumadikirira 7 days kuti president alumbirisidwe ndi lamulo lokomera kwambiri maiko akunja olemera maiko amene anthu ake amasatira malamulo maiko amene anthu ake amalowa kukayamba ndale osakhala kuti akabe ndalama koma akathandize anthu awo. Lamulo la 7 days kudikirira kuno ku Malawi ndilosagwira chifukwa kafukufuku amene ndampanga ine zinthu zambiri zikuonongedwa anthu akuthawisa magalimoto anthu akuba ndalama kumapitisa kunja chifukwa akudziwa kuti iwowo ali pampando ndipo palibe amene angawafuse kapena angawagwire kapena angawauze chochita. Izi ndi izi mwaziona ena akweza nazo mafuta kutego imene ndi part of propaganda mafuta amene akwezedwa wa ndi cholinga chokuti anthu ade kumtima ndi ulamuliro umene wa DPP
koma izizi ndiofunika kuti inu a DPP mukalowa mbomamu pamene mulumbiritsidwe pa malamulo ena ndiofunika mukapita ku parliament akasinthidwe chifukwa lamulo la 7 days kuno ku Malawi ndilosagwira ziku lake siri ziku la manjanjawidi anthu okuba kwambiri chimene amaziwa iwo ndikuba basi katangale koma ndi anthu kulikuremera anthu alemera ndofunika mupange kafukufuku osangoseka nifi yokha museke ndithu ma department aboma ma ministries ambiri muaseke chifukwa kumene kwa anthu akuba kwambiri muona ma offices ambiri aotchedwa moto kuotchedwa moto kuja akuotchedwa moto chifukwa choti tapasidwa mpata wa 7 days afuna abise zinsisi zimene iwo akhala akuchita. Lero ndi alirira kwambiri maziphunzisi amene angolembedwa ntchito kumene kuchokera ku Nsanje pakana kuchitimba. Maziphunzisi ambiri akulira amene makamaka apita kukagwira ntchito malo okuti si kwawo. Tikunena panopa masale zisanalowe. Ukafusa ma HR machisanzo ku Blantyre Urban kumene ku maziphunzisi yake akuzunzika koopsa HR wakumeneko kujeni ku Blantyre office Ministry of Education kwafusa aku education aku Blantyre office a HR akungokalipa kumauza kuti amene atenge nkhani imene ikuipitisa ku media kapena kwa Ntanyiwa kapena kwa Bakiri Muluzi kapena kwa Lighton Mangochi kapena kwa Boni Kalindo tikakufufuzani tikuchosani ntchito kamene tikupasani discipline. Anthu anasaina ma GP1 forms kalekale koma ukaifufuza upeza kuti anthu aku undunako kapena akumaza za maphunziro akupanga dala osachitira process anthu ma salaries yawo ndicho olinga kuti aizanama kuti mwezi umene jawo sizinaende koma ndalama zozidatuluka cholinga akufuna azigawane. Izi zikuchitika ma district osiyana ku Blantyre, ku Mwanza, ku Mulanje, ku Chikwawa, ku Baraka, ku Machinga anthu akuzunzika koopsa maziphunzisi amene angolembedwa ntchito kumene kuchokera ipite 13 kuzafika ipite 17. Anthu amene ajawo ambiri ajawo akukhala malo movutika kwambiri oti ntchito akungogwirira umozi umene munthu wokuti ali parenti chakudya alibe ndalama yolipira renti yo alibe akuyeneranso apeze transport yopitira ku ntchito. Koma mabwana aku HR aku human resource ku Blantyre office ku education akupanga zinkhanza kwambiri noti onenso Blantyre koma madera osiyana anthu ali pa network yofuna kuba ndalama mu 7 days imene pamene aliona kuti boma lili kusintha akufuna abere maziphunzisi poona kuti amene wapopeza angoyamba kumene ntchito sangakhale ndi ukali olo kumafusafusa kuti ndalama zathu zili pati pomwe madera ena alandira kumene kuli anthu achilungamo alandira maziphunzisi. Koma mukapita kudowa even aja analembedwa ntchito za umoyo ajawo ku Ministry of Health kumene kunso nawo asana sakulandira masalaries yawo akukonera kuti tikuchita process iya haiti kudikira ku ministry iya haiti kudikira ku Capitol Hill koma zinthu zili zonama chifukwa process ya kuchita process ndalama masiku ano malinga ndi decentralization ikumachitika pa DC konko ikumachitira ku council kwanu konko koma chifukwa cha nchitidwe wakatangale ndi umene ukusausisa maziphunzisi. Nchitidwe wina olakwika kwambiri umene ndikufuna ndiuchite expose mama wawo no ndikagwirisidwe ntchito ka akaidi molakwika. Akaidi ambiri akuzunzika kwambiri mu ndendemu chifukwa cha anthu amene sakuziwa ntchito yawo anthu amene apita kumene kujaka malamulo kuti akagwire ntchito yokuti akaidi aja aseve asinthe khalidwe lawo akuagwirisa ntchito akaidi aja molakwika. Zafikatu akaidi kumakaomba njwera akaidi kumaotcha njwera akaidi kumakagwira ntchito mnyumba mwa anthu akaidi pakana kumapanga zibwenzi kumaziwa kuti mwikaidi wakuti watuluka wakagona kwa chibwenzi chake. Zimene zikuchitika pa Kasungu prison mabwana aku prison ya ku Kasungu akugwira ntchito zawo molakwika kwambiri ukaafusa kunena kuti ati iwo ndi achakwera ndipo palibe amene angauze zochita. Akaidi aku Kasungu afika pocha mauvuni
ati kuapanga anthu hayala kumakaucha mauvuni, ena kumatuluka kumakamanga nyumba, ena kumatuluka kumakagwira ntchito za m'manyumba, koma mabwanawo ndikumalandira ndalama, ndikumadziwa kuti mkaidi wakuti wakagona kunja pakana kumakagona kwa akazi. Iyi ni nkhani yolakwika kwambiri, ndipo imene iyi tsiku lina izabweretsa ngozi yoopsa, chifukwa akaidi amene atazathawewo ena mwa iwowo ndi zigawenga zimene zinaphapo anthu, koma mabwana apa Kasungu prison akupanga zinthu zolakwika kwambiri. Tikunena ku Kasungu prison kumene ngakhale madzi kulibeko. Koditu zinthu zitu sizikuyendatu muno Malawi. Nkhani imene iyi ya ku Kasungu sikuti ndi ku Kasungu kokha iya, zimene zikuchitika ma prison ambiri amene akuzunza akaidi, amene akupanga nkhanza akaidi, zakudya zake ndizochepa, mwinaso nthawi zina osadya. So nafuna Malawi kuti mudziwe kunena kuti ku Kasungu kukuchitika mchitidwe woyipa kwambiri, pamene akaidi akumapasidwa somano freedom yotuluka kunja ndikukagona konko, ndikukagona kwa zibwenzi, ndikumakaotcha mauvuni, kumakapanga nkhani ucheni maganyo okalima m'minda mwa anthu, ndalamazo ndikumagaona akuluakulu apa Kasungu prison. Nkhani ina imene ndikufuna kudandaula mama uno, ndikufuna ndi adandaulire anthu akumulanje komanso kuzomba. Makamaka nkhani ya madzi. Takhala tikumanena mbuyo mukunena kuti abale tisamalira za chilengedwe. Lero mukapita kumulanje, mukapita ku Chisitu kwa Chinakanaka, pamulanje paboma madzi kulibe. So kairo wa Blantyre Water Board anakatenga madzi pamwamba pa ziwera nkhalamba, oti madzi amene akubwera, amene akuti azithandiza anthu akumulanje paboma mu Chisitumu, mwa Chinakanaka, mwa Nkando, madzi amene osakubwera. Makamaka awa amene amathandizidwa madzi auwa. Izi zizapangisa anthu kuti azidwala matenda osiyanasiyana. Anthu azivutika kumakazuka pakati pa usiku kumakasaka madzi muzisime. Izi tinanenapo mbuyo mu, koma tinkatengedwa ngati une wa misala, ine wachamba, koma ndidanena ndithu kunena kuti kumulanjeku kwabwera mzungu wina wa Mulanje Conservation Trust amene amanama kunena kuti akuteteza phiri limene lili, koma mulione phiri la Mulanje lawonongekeratu kuwonongeka monga amene solawonongekera phiri la Zomba. Tikunena pano ku Southern Region Water Board kuzomba kuli madiru amene akuchitika, ma officials ochokera ku Southern Region Water Board ya Zomba akumapanga connect madzi mwa chinyengo ndikumalandira ndalama kuchokera kwa anthu. Mupite umu mwa Chikandamu, mupite mu 3 miles, mupite mu Chinamwali, mufufuze mu Zomba City, muona kuti anthu ambiri sakumakalipira madzi chifukwa ma officials akumeneko ku Southern Region Water Board ko akumapanga madiru ndi mabwana ndikumakachita connect madzi mwa anthu mwa chinyengo, iwo aja mwezi ukatha ndikumalandira ndalama. Izi tikunena kuti kuzomba kumene kukuchitika madiru kuopsanso kwa DC, makamaka ku City Council, kumene akufuna kuti anthu onse amene amanga nyumba zawo ndipo akupangisa molendi ana asukulu ati rumu ina iliyonse azilipira msonkho wa 15,000. Ngati nyumbayo ili ni marumu 7, ndiye kuti rumu ina iliyonse asalipire City rate yayi, akuyenera kuti azilipira ujeni rumu yo 15,000. Katangale woopsa kupita anthu malandroad kukakambirana nawo akusiteko akumanena kuti ate ndiye mufuna muzilipira ndalama zingati. And tikuikani pa 10,000. Can management work like that? Mungoziwa kunena kuti iye ingati akukwanisa kuchosera yekha ndalama popanda ujeni meeting ndi azinzaje, muziwe kuti ndalamazo ndi za iyeyo, akufuna azizidya ndalamazo. And it is not true kuti munthu ukamanga nyumba yako ndi uzilipira rumu ina iliyonse 15,000. Koma layi kuno anthu afasako kwambiri. So pakufunikira kunena kuti ma authorities makamaka ino a DPP pamene mukulowa mbomamu mukuyenera muyang'ane chitidwe akatangale umene ukuchitika malo osiyanasiyana, komanso zopherana maufulu, komanso
muone nkhanza zimene akulandira anthu osiyanasiyana, ma ministries osiyanasiyana, komanso kuwunikira lamulo limeneli la 7 days, chifukwa mapeto ake anthu aba ndalama, zinthu za dziko lino ziwonongeka kwambiri, kuli a lot of sabotage. Ndi chifukwa chake muzaone olo apolisi amene apanga matransfer kale lija nthawi ya DPP, apolisi amene ankagwira nthawi imene ja ntchito anatumizidwa kumuzi kweni kumuzi. Lero anthu aja amene ali awowa apanga matransfer inde, komango atumiza mulilongwe momo. Mukuyenera musamale kwambiri, muyang'ane diso lanu patoli kwambiri, muona kuti kuli sabotage, chifukwa apolisi anayenera apite kutoli koma atenga awo ndikuwasiya mulilongwe. Anthu tu azunzika muzina la DPP ya polisi ena, apolisi ena azunzika muzina la Boni Kalindo, apolisi ena azunzika muzina la Wabakiri Mulusi, apolisi ena azunzika muzina la Ntanyiwa, apolisi azunzika chifukwa mwina choyimbirana ndi Lighton Mangochi. Lero anthu amasuka kuopsa kumatha kumayimbirana mafoni, au even Burundi amasuka Burundi, Maruwandizi ankazunzika anthu kumachita kuopa, kumayimbirana ma WhatsApp, kuchichita force kupeza ndalama kuti apeze foni ya WhatsApp chifukwa choopa boma limene anyamata ake azikwanje opsa aja ambiri aja athawira, ena ku Botswana, ena ku Zambia. Boni Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, TA Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Mudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment, komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.